Sevgili seyirciler, Türkiye'nin lüks mobilya markalarından birisi olan Zebrano, yurt içi ve yurt dışında yürüttüğü faaliyetlerle dikkat çekiyor. Şimdi haberin detayları için Zebrano'dayız. Türkiye'nin önde gelen lüks mobilya markalarından Zebrano, hem iç mekan hem de yeni giriş yaptığı bahçe mobilyaları sektöründe inovasyon ve sürdürülebilirlik odaklı büyümesini devam ettiriyor. İstanbul'da düzenlenen FDI fuarında mikrofon uzattığımız markanın iş geliştirme müdürü Merve Kanat Doğan'la Zebrano'nun 40 yıla yakın geçmişini ve global başarılarını konuştuk. Zebrano markası aslında 40 yıla yakın bir geçmişe dayanan bir marka. Çok uzun yıllardır üretim yapıyoruz. Birçok ülkede mağazalarımız bulunmakta. Türkiye'de ve dünyanın çeşitli yerlerinde toplamda 57 mağazamız var. Bununla beraber 63 ülkede aslında projeler gerçekleştiren bir markayız. Dünyadaki 5 yıldız otel zincirlerinin tescilli çözüm ortaklarından biriyiz. A'dan Z'ye projeler gerçekleştiriyoruz. Bununla beraber geçen yıl itibariyle de Zebrano Outdoor Living olarak bahçe mobilyaları sektörüne giriş yaptık ve bir yıl içerisinde yurt içi ve yurt dışı toplamda 13 mağazaya ulaştık. Bahçe mobilyası alanına da aslında yeni bir anlayış katmak üzere yola çıktık. Tasarımı doğayla buluşturuyoruz mottosuyla yolumuza devam ediyoruz. Her geçen günde kendi tasarımlarımız ve yeni tasarımları da koleksiyonlara eklemeye devam ediyoruz. Dolayısıyla her türlü ihtiyaca ve konsepte yönelik olarak aslında kendilerinden uygun olan konforu ve lüksü yaşatabilecek mobilyaları bulabilir kullanıcılarımız. Ankara'daki 70.000 metrekarelik entegre üretim tesisinde faaliyet gösteren Zebrano, yüksek teknolojili makine parkuru ile ev işçiliğini harmanlıyor. Biz aslında birçok farklı projelerde yer alıyoruz. Özel üretim de yapan bir markayız. Kendi çıkarttığımız koleksiyonların yanı sıra proje bazlı olarak da özel üretim yapan da bir firmayız. Birçok otel projesi, villa, rezidans, ofis projeleri gerçekleştiriyoruz tüm dünyada. Hem tasarım ekibimiz var, hem proje ekibimiz var, mimarlarımız ve iç mimarlarımız var. Uygulama yapıyoruz aynı zamanda da. Dolayısıyla üst segment mobilya sektöründe hatırı sayılır bir tecrübeyle hizmet vermeye devam ediyoruz. Hem perakende tarafında hizmet veren hem de projelerle dünyanın birçok yerinde aslında uygulamalar gerçekleştiren bir firmayız. Ankara'daki üretim tesislerimiz 70.000 metrekare kapalı alanda tamamen entegre bir tesis. Çok yüksek kabiliyetleri olan bir firmayız ve birçok çözümü kendi fabrikamıza yaratabiliyoruz. Ciddi bir makine parkımız var. Hem teknolojiyi hem de aynı zamanda el işçiliğini hala harmanlayarak yürütmekteyiz. İkisinin de çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Çünkü kişiselleştirilmiş ürünler artık günümüzdeki en önemli kavramlardan biri tasarımlarla beraber kombinasyon yaparken. Makine parkımız her geçen gün yeni teknolojik cihazlar, makineler neyse bunları aslında makine parkımıza eklemeye devam ediyoruz. Dolayısıyla aslında mobilya ile ilgili her türlü detayı işleyebilecek kabiliyetli bir fabrikayız. Zebrano'nun kalite politikasında hatasız üretim ön planda. Bizim için hatasız üretim en önemli kriterlerden biri. Mevcutta hizmet verdiğimiz kitlenin de zaten talepleri doğrultusunda aslında kusursuz bir üretim yapmak bizim için olmazsa olmazlar arasında. Bununla beraber özellikle tasarım anlamında ön plana çıkan bir markayız. Kendi tasarımımızla koleksiyonlarımızı hazırladığımız gibi aynı zamanda yurt içi ve yurt dışındaki bağımsız tasarımcılarla da çalışıyoruz ve farklı konseptlerde çözümleri bu bağlamda sunabiliyoruz. Luxury segmentinde bilinen bir markayız. Outdoor ile beraber modern tasarımlar ve bahçe mobilyaları konusunda yeni bir anlayış getirdik. Şimdi modern tasarım koleksiyonlarımızda çok yakında sizlerin beğenisine sunacağız. Zebrano %100 Türk sermayesiyle faaliyet gösteriyor. Zebrano tamamen %100 Türk sermayesiyle kurulmuş bir markadır. Kurucumuz ve yönetim kurulu başkanımız Ali Demirhan halen bütün süreçlerin içerisinde markayı büyütürken ki en önemli aktörümüz, öyle söyleyebilirim. Zebrano'nun güçlü Ar-Ge birimi sürdürülebilirlik ve çevre dostu malzemelere odaklanıyor. Çevre ve doğaya duyarlı malzemelerle ürettiğimiz yepyeni koleksiyonlarımız var. Bunlar bizim için önem verdiğimiz konular ve bunlarla ilgili de ciddi bir Ar-Ge çalışması bünyemize gerçekleştiriyoruz. Sadece tasarım anlamında değil, aynı zamanda inovasyon ve materyal anlamında da ciddi çalışmalar yapıyoruz. Zebrano özellikle 5 yıldızlı otel projelerindeki başarılarıyla öne çıkıyor. Peki Zebrano sektörde yakaladığı bu başarıyı neye borçlu?
Üretim süreçlerindeki aslında fokus ve hassasiyet diyebilirim. Yeniliklere açık bir firma olmamız diyebilirim. Aynı zamanda üretim kabiliyetlerimizin yüksek olması diyebilirim. Bütün bunlar birleştiğinde vizyonumuz da buna tabii ki harmanlayarak dünya çapında güzel işler başarmaya gayret ediyoruz. Firmanın gelecek planlarında ise heyecan verici adımlar var. Biz aynı zamanda borsaya açılım süreçleri devam eden bir markayız. Bununla beraber outdoor'da yeni ülkelerde ve Türkiye içerisinde yeni illerde mağaza açılım hedefler doğrultusunda planlarımız var. Bununla beraber de her geçen gün aslında makine parkımıza da ciddi anlamda bütün teknolojik cihazları eklemeye devam ediyoruz. Ve farklı sektörlere de hizmet vermeye başlayacağız çok yakında. Zebrano olarak bizi en ön plana çıkaran aslında unsurlar proje, tasarım, üretim ve uygulamayı aslında hepsini aynı bünyede gerçekleştirebiliyor olmamız. Sadece bir mobilya üretimi değil, aslında A'dan Z'ye nihai kullanıcının ihtiyacı olabilecek her aşamada çözümler yaratabiliyoruz. Bu da bizi tabii ki bir adım öne çıkartıyor.